Когда я была ещё совсем маленькой, бабушка мне часто рассказывала сказки. Одна из них мне запомнилась на всю жизнь. Предлагаю и вам послушать эту сказку. Называется она «Облик луны». Удмуртская народная сказка «Толэзьлэн тусыз». Было это давным-давно. У одного мужика умерла жена, и он женился на другой женщине. Оказалась она очень злой, невзлюбила падчерицу, всё время заставляла её работать. Та и скотину накормит, и воды наносит, и пол вымоет, а мачеха только ругает и бьёт её. Та туж кемалась вашкала дыръёсы вылэм. Одӥг удмуртлэн кышноез кулэм но, со мукет кышно басьтэм. Туж лек бултыр кышно сюрем солы. Сюрнылзэ та бултыр весь ужатэ вылэм. Пудо сюдытэ, гур эстытэ, ву нуллытэ, выж миськытэ. Озьы но сое весь тышкаськемысь, жугемысь уг дугдылы, пе, вал. Однажды зимой, в раннее холодное утро, когда ярко светила луна, падчерица пошла с коромыслом за водой, черпала воду из проруби и плакала: «Хоть бы эта луна забрала меня!» Огпол толалтэ, ӟырт ке ӟырт ӵукна, вор-вор толэзё дыръя, сюрныл кырнанэн вулы мынэм. Люкмесысь ву омыртыкуз бӧрдэм, бӧрдэм но: «Та толэзь коть мед басьтысал монэ», — шуыса тэльмырем. Луне стало жалко девушку-сироту. Подняла она её к себе вместе с ведром и коромыслом. Толэзьлы сирота ныл жаль потэм. Сое со ведра кырнанэныз валче ас бордаз ӝутэм. Если ночью посмотришь на луну, увидишь, что эта девушка на ней до сих пор с ведром и коромыслом стоит. Уин, югыт толэзь шоры учкид ке, адӟод, со ныл али ке но отын ведра кырнанэныз сылэ. Удмурт калык та нылэз жаляса кырӟан но кылдытэм ини. Эх, тузи бен пиштэ албасты, тубыса со вылэ удмурт нылпе сылэ, весь вите кышкасьтэм пиосты, весь вите кышкасьтэм пиосты.